Nation TV eso enye mo bibia kwaba e de baso ene de busia na brawo enso e de nsembi abetudwa wo chire ma chese kam yakwa se odua e kwa around e de fa Tracy Boakye o accuse oba bi se oba no anaye bibia ene na brawo kasa in parables o chire ma ene oba yi be ene nim se Tracy Boakye ene Mzbel amemu no so eye NDC amemu na when the nana brawo chire ma kam yakwa se 2016 abatwa woto ya na 2020 abatwa woto ya NDC amemu no edi Lucifer parliament ni na edi efri Tracy Boakye papa no saga ni na we eye plantain na audio kra na circulate sisi ano eye Tracy Boakye ana wahyehyɛ adwuma edi ama Mzbel na abusia we ana nana brawo edi futu akoma Ghana phone na sese wonya ode ibi kra trust it away enye mfasodie bi afise Tracy Boakye na ankasa ana no ankasa wahyehyɛ adwuma edi ama Mzbel na se adwuma ni de enye yie osanso eba bi mbeka se kam yakwese abrante bi wo audio ni ma o friend Frank eno so ho nsem no nana brown ede kakra ede atodwa busen ebekọ ne akotie nana brown na so ansa na menka o se o hwe me ewo YouTube na on subscribe and purchase subscribe mame like and also comment yenko ne enkotie nana brown embassy ya efa abayiwe bi ho me ba mbeka sabayiwe we o sheda to ne bo ahyehyɛ enwuma ema Ghana fo na Ghana fo bi ena enim no entina bebre no hu ni say wo ye big girl wo date panin bi sane ana wonama wo keka ni mre bi no na ne me be kan se mi a kyerem wate be be se me expose abaiwa no e bi se na so de nti e wo se me tia no na me mani pe hu nipa wo hye so what ma say aha me bet siano ama nipa hu enipa awoye akra ha de wo ba na wo prayer me say enche wo badwo se balu wo badwo fo sana akra ha tie akra ha etro akra nti se kumase there be akra nti se kumase is very cool quiet you can do whatever you like what ma say but akra ha pa de me catch us as a wo ba na wo pri kru ni ehwe wo was a ha na ehye enti wo pra be hu aba pra no abadwu say fo na waji wani so aha sa na kra no etie na sa na me kan say ababa we what was a me catch am say audio bi ababonten a omo keka say ena ye contract marriage ena ye penin bi na wo ware no ena penin no ama oni obi asada ware because yi ba election ba enu nti no say be ye de kata nsem bi e ba ye so on audio ni mam catch am say Ghana fo mummo audio ni ntungu na ye onu ani nkola ena wakwahyehyɛ o mase so omo nse da nye saade no me kan ye bia na ma anyimi ani mawunne audio a etwegu mawu audio ana etwegu ya sa audio na last year ababa wano etu emani ba bonten ama e friend say party kese bi etumi lucy omo election eye enguase no eye sa ababa wana ena likiye ti asam no sa audio na baaye no tie sa audio na baaye no mo say ababa wan hye adwuma ema di other lady the enti American sansa utie audio ni mu ya baby wo say won say utie abe won say the other lady no kra no ono na wo post pani no ene ama ono no ye ni media ni ama nyina ama no enti we the other lady na our upper hand tio that the other lady do what the upper hand but when no the ni bre aseda na num twa ane ne kasa bebrebe no aseda ko frɛ we nwura no na wo ko frɛ no a na wo kan sam ena ayi papa no mikitani audios ana mikitani niama ana ne pen drive so ana de na na oboa enumdwa ni bia ana odiko kan sam Tĥrē your friend is saying lady no so the be bo lady ni hu amana ka say
me kra no me nkonya ahwe ana we die onu mu abenya sei na ye format eye adwuma ana ohyehyɛ ma asa lady no ma me nka nsam nkyerɛw eye adwuma na ohyehyɛ ma asa lady no mo hu say ne ekrofo de ye video because audio na is trend no tio ma ba expose no into ama audio ni trend audio na trend no mo hu say abo Frank bi din wo mo ma me nka asem nkyerɛw Frank no eye papa panin bi a o lidi your friend is what political party be sa papa no na kola your friend Frank munti asem no sa papa na kola your friend Frank and this for nyina ni masema miken and this for nyina ni masema miken Frank na ye bo ni din no enye macho man asem ne ye kon Frank na ye bo ni din wo audio na trend ni mu no si ma ga jam me na brown me aje me se me nkasa aje me se me nka se me se me ka on I have all the informations me won from me se girl no na so den it's in a so den and me man nsem bi man ye ma hye no se ne be ya next time the 24 obeti ayetiawa enye obi na agbo me pa o me ni obi ani nkomo o me ni obi me nkoje obi won contract o debi I don't even have that time but in some ye me hwene mu bomb in a sense akwalao maba betu fo na wayi manu esi bone na pesa odi manim etwitwi fom abobombo pa say ye ni matam ebobobo pa say me ma warrior ye libation na wo kasa obi na abo me pa de e was sabet siaw mon jasem Frank na ye bo ni din e wo audio ni mu no ye coincidence Frank no aye papa panin bia o lead party bi akola NDC fo nyina nim Frank America na sim your friend Frank papa na kola wo suma no NDC fo nyina ni enu nti no enya macho man asam ana ekopie wo audio ni mu enya macho man asam ana ekopie wo audio mu enti mu sa audio sina ekona mu mongu audio na epie last year ema political party bi nkofo bu fu ya ema political party bi Lucy ni Lucy ne friend say ne position no sa ayi audio no 4-5 years ago I check na enye current 4-5 years ago audio enye current cry Abusiana na Brown son sama dia beta bonte an weche ma chese audio asete e circulate wo social media so no emo bibia emfa na adwen kora enko ho no ohu a trust it away ane dia be so mo e wa attention TV so we mo mani hwa monity me that